Lamun mele penter, lamun mele becat paham, becat dedait, nggih, baik sekolah maupun ngaji, pertame teleq ruen dengan saq bait pengajian. Teleq tuan guru secara bermuajahah. Laguq mangkin lamun ngaji jaq to, leq bawaq-bawaq lambah taoq anak. Lamun joget jaq mun ndeq paling julun, tan meler batu mate dan ndeq puas. Aiye model. Mun ngaji jari-jari leq bale. Nggih, pertama harus melihat wajah, bermuajahah dengan orang yang memberikan ilmu. Kedua, konsentrasi, pusatkan pikiran. Jangan ada dua. Nggih. Ha, mangkin berembe tame iniq paham ngaji, Bu. Tuan guru kenyeken ceramah, nie bekeci ceritang semamen saq pelit lalo. Berembe tata iniq paham ngaji, Bapak. Tuan guru sedang ceramah, nie HP kenyeken lecek-lecek. Ndak bisa kan menerima ilmu. Nggih. Ha, lamun mele paham, engkah juluq. Singkirkan pekerjaan yang lain. Pusatkan pikiran, memandang wajah orang yang memberikan ilmu. Akhirnya Rasulullah mengikuti petunjuk yang dari malaikat Jibril. Sangkaq tiang, Bapak, mbe-mbe tok tundang ceramah. Lamun nyeke ceramah, mu araq ye besatu-satu, ndeq mele tiang ceramah. Tolong panitia, lamun pengajian sedang berlangsung, kendeq besatu. Mu oneq-oneq ape poroq, Om? Kembeq ndeq metaq mulai ngaji, mu sogol kupi. Mu jauq jaje begelening, berembe-rembe kesolah oneq ceramah, nemaq tendang. Berembe-rembe kesolah oneq bace hadis ayat, Bapak, ndeq meq tedengah. Aku sekeq juluq, mbe kupi, aku teh, aku ndeqman, ni sekeq. Ha. Jari oneq, taoq besatu sendeqman mulai ngaji. Atau bareh, inggas ngaji. Adeq saq konsentrasi. Pertame, ite saq ngendeng ndeqman khusyuk. Kedue, ite saq ceramah hilang konsentrasi kita. Kembe? Biur betaq pesiaq jaje.